пайрамны піс саблығ хакас чонның поэдіне, Россия синіндегі писательлер пірігізінің членіне, хакас чонның сын оолғының Пайрамның 80 чазына чарытчабыс. Ағаа хоза пӱӱнгі кӱнде прай тибектерде пос тілі кӱнін таныхтапчалар. Пӱӱнгі кӱнні Сарығ Хая кӱннері уламох чарых итче. Аннаңар, аарлығ аалҷылар, пістің пайрам ӱс хати аарластығ полча тізе, саба полбас неге. Республика синіндегі наука-практикалығ конференцияға Хакасия Республиканың аймахтарының, Ағбандағы аалҷылары килгеннер. Удурлаңар прайзын Алтай аймааның методисті, Хакасия литература туразының аалҷылары, Асхыстағы ортымах школадағы ӱгретчілерні, Ачинская школаның ӱгренҷілерін паза ӱгретчілерін, Ледниковская школаның, Таштып аймааның, анаң даа пасхаларын. Пӱӱн піс Моисей Романович Баиновты сағысха киріп, аның чайаачы тоғыстарынаңар чоох апарып, марығлар иртірербістір. Азынада мындағ марығлар чарлаан полғабыс. Пастағы секция ӱгренҷілерге, істезігліг тоғыстары марии. Ікінҷі секция ӱгретчілерге, Моисей Романович Баиновтың чайаачызына чарыдылған уроктар паза класстағы нимес тоғыстарының методика тоғыстары марии. Ӱзінҷі секция ӱгренҷілерге, чайаачы тоғыстары марии. Мында олғаннар постарының хоостарын, проекттерін, сочинениелерін кӧзідерлер. Пу выставкада прайзы олар пир парғаннар. Тӧртінҷі секция ӱгренҷілерге, кибелістер марии, Моисей Романович Баиновтың произведениелері хоостыра хығырығлар флешмоб чіли иртірілер. Прай тиксі кӧргенде, марығларда 30 азыра кізі аралазар. Мисал ӱчӱн, пу конкурстарда. Ағаа хоза пістің парлар мында аалҷылар, кӧрігҷілер, сарнирлар. Аннаңар, мин сағынчам, мында анаң даа илееде кізі полар. Амды сӧс пирілче Аршандағы ортымах школаның устағҷызына Валентина Николаевна Аеваға. Изеннер, аарлығ аалҷылар, ӱгренҷілер. Пістің пӱӱн олағай ла кӱн нимес. Пӱӱнгі кӱн, 22 февральда, прай чир чайаачындағы чон пос тіліне чарыдылған кӱн иртірчелер. Паза ол кӱнге хоостыра пістің школада Моисей Романович Баиновха чарыдылған научно-практический конференция. Моисей Романович Баинов пістің чир-суғҷыбыс, ол мында Хызыл Салда аалда тӧреен. Піс чыл сай, 10 чылға чарыда парибыс, чыл сай иртірчебіс мындағ научно-практический конференция. Пӱӱн, ну, хысхы, ағырығлар кӧп, аннаңар кӧп школалар кит полғаннар. Аннаңар мин чаратчам, сірердең сурынчам, пӱӱнгі кӱнде сала хызырыбызарға секцияларды. Прай секцияларды мында пір залда, актовый залда иртірерге. Хайди сағынчазар? Че, чахсы. Піс пӱӱн прай кӧңнібістең ӧрінчебіс сірернің килгеніңерге, аалҷы полыңар, кӧріңер, танызыңар, махтаныңар, піс сірернің алныңда тоже дее махтанмаларға сағынчабыс. Пос хыйға сӧстерібісті паслап салғабыс мында. Ӱгренҷілернің тоғыстарын кӧріп аларзар, ӱгретчілернің пілістерін піліп аларзар. Программа хоостыра сірер кӧрчезер мында, анаң андар кізілер чоохтапчалар. Че хайзылары даа кил полбаан, аннаңар піс анаң андар тоғыс апарарбыстар, хығырчабыс сценазар Кулмаева Татьяна Николаевнаны, ол пістің Алтай аймааның ӱгредігнің устағ-пастааның методисті полча. Изеннер, аарлығ чир-суғҷыларым. 21 февральда пістің прай чирібіс пос тіліне чарадылған ӱлӱкӱнні иртіргеннер. Мин сағынчам, прай даа школалар хакас тіліне чарадылған ӱлӱкӱнні прай даа чирде иртіргеннер. Пӱӱн піс тоже пу школада пос тіліне чарадылған ӱлӱкӱнні иртірербіс. Аннаңар мин прайзына алғапчам прай чӱреемнең. Хыныңар пос тіліне, поғдархаңар пос тіліне, піліңер ол тілні. Тіл ол пістің пайыбыс, пістің культурабыс, пістің историябыс. Аннаңар піліңер пістің пос тілін. Алғыстапчам прайзына пу научно-практический конференцияны, прайзына алғыс ползын, чахсы постарының тоғыстарын арачылап, школаларны кӧдіріңер. Алғыс.